Rumah Panjai Kitai. Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru ba program Peninga Tuai YouTube kitai ke sekali tu. Jadi udah utai bukai aku mega ngedantai ka pesan selamat hari Krismas ngagai semua bala ke begempuru ba ruai rumah panjai pengingat tuai kitai tu nyalai pesan tu ari kami sebilik kami menyanak ngarap ka Krismas taun tu dintu enggau manah awak ka iya nyamai berekat mai niat ka manah ngagai kitai ukai semina kitai nya berami ngirup penapat inat. Nama ka penyalah pia ku nyadi tadi tang meh anang enda nemu nemu lah nangka utai ke ulih ma diri empu enggai ke kitai nya tadi enti ma nyu kelalu berat kitai nyu bebaring tetungging nyu teterap nyu tetingkap sapa ke pedis kitai ke enda neh. Nya alai enti udah umumas asai iya ngetu dulu meh. Ngetu dulu udah nya iya masai nya ulih baru nitih ke orang nya angkat baru ka. Tang ingat tu nya hari ti kedua kitai nya ngintu nyambut hari Krismas lalu atur ba sentang kitai ke nyaga penyakit covid 19 tu penyakit dunya tu nya bedau pukas anak-anak ingat kita. Au nyangka iya sebelah menua pesisir sebelah rumah panjai atur tu nadai da kena laban ne dipelaba ka aku nya engka nadai orang ka nitih ka tu ba rumah panjai nih. Tang nya mah kita empu lah nemu nyaga diri empu lebih agi kita ke pulai ngagai menua kita ari menua jauh baka di ari semenanjung nyin engka kita nya sempat pulai kitu. Ari Sabah pan baka nya mega kitai ninga berita di Sabah din nya balat endar enda manah sekumbang ke udah bepilih ku tadi. Tang taja pia munyi ku aku anang tak anang enda bejimat anang enda nyaga diri. Jaga diri lalu jaga mega orang ke enggau kitai begulai diri sebilik ok. Nyadi aku tu enda ukai luba luba aku tu nyenagang kita enda tang tu pulai ke penguntung. Pulai ke pemanah kitai semua neh tau. Alai lengka ke jaku nya kitai diatu nya nikal pulai ngagai cherita empari tempan besi kitai tu ba tusun ti ke 35 tu. Nya alai tusun ke 34 nyin tadi kita udah ninga ka cherita tu ba senentang bala sida empari ke beserara enggau sida nuga maga iluk enggau seranyat. Empari enggau bala iya sereta enggau bala sida reba pan lalu bejalai nuju menua sida iya mega lalu sida empat nya mega sama ngati kediri pulai ngagai menua sida iya empu. Iya nya Rumah Ayung enggau Rumah Meregi. Kitai baru udah ninga sida empat nya tadi berasai Nyau datai ba simpang deh jalai ngagai rumah ayum nya tadi laban ka pengaruh ke diunsut ke empari nya tadi endang agi mengkang ngasi ba sida iya nya alai nadai berasai berasai sida nya tadi bejalai nyepi nyu datai nyu sangkai. Ilok seruai selanyat madah kediri enda ngetu laban ne enggai nyadi mai antu pala iya kuliah seruai nya tadi ngetu ba rumah sida nuga. Nya baka nya ku nya. Jalai seduai iya lalu majak ka pejalai seduai iya ngagai rumah sida iya empu kulu agi. Aa lebuh seduai iya nyau deka datai ba semak rumah dia muga lalu nanya mega iya. Kati unggal enda manjung tuan agi mangka ke rumah. Pia ku nuga nanya mega. Pia ku orang enggau enti orang ke pulai bejalai nya bisi mai pala. Nya sigi adat iya nya. Tang meh tua tu ne amat te sunyi besai orang da rumah lagi. Jamah tua enti tua nyau manjung pia ku mega nyaut nuga nya tadi. Eii kapa sida enda tekenyit besai deh. Sigi nadai sekali kali sida iya nyangka tua ti idup lalu bebai ke utai bansa tu. Sigi udah kumbai orang mati tua pelaba aku. Pia ku nuga ga. Amat ga maya nya nemu kita. Kenyau ari sida ke ngerapuh seduai nya suba ku jaku da laban ku udah mati dibunuh munsuh ku jaku sida serumah. Betul-betul sebulan pia meh iya ku jerita deh. Endur penatai sida nya tadi ke pulai ngalah ke menua Tali. Nya alai iya ga kelia orang ngulit lama enda baka kitai kemaya hari tu. Maya hari tu nya dua minggu udah ulih deh kertas kadang seminggu aja. Kira ka menua tau ketiga hari agi deh ngetas ulit meh sida ba rumah ayum nya. Iya ga ngulit, ngulit ke seduai iya. Pia ga orang ba rumah meregi dulu din deka ngetas ulit ilok seduai Selanjat. Nya alai nyau ngena nuga seduai maga tu tadi. Iya meh seduai yang tadi nyau deka datai semak ngagai tengah laman dia seduai tak ninga rumah tak sunyi, sunyi penapat-napat. Nadai munyi nyawa mensia. Seduai iya lalu bediri dia jengau jengau merening ngagai puting rumah enggau tengah laman. Seduai apan lalu ngansak semak agi belubah-lubah dah ngagai tengah laman. Datai dia seduai apan lalu manjung udah nya nih mangka ke rumah. Ninga orang tak manjung ba tengah laman semak kaki tangga dia deh empaga iya ke empu ruai semak pala tangga tak lalu tekenyit tudah empaga tu tadi. Maya nya iya benung ngeraut ui ba ruai dia. Tat kenyit orang panggau ai laban iya enda kala ninga orang nya mayung ngelama tu semak rumah baka nya. Pending ke iya lalu bediri sambil irau iya tadi takut iya kini. Nyadi tudah paga lalu ngelengka kerunga enggau bila uwi ke deraut inya tadi. Iya perlu angkat belubah-lubah deka nilik lalu meda sapa orang ke manjung di tanah dia ba tengah laman dia. Benung iya agi tinggi-tinggi bejalai ba tengah ruai dia iya sekali agi ninga panjung orang baru ka nyau betangkan-tangkan. Bai ati iya ke takut mega nya kini laban ke enda kala ninga panjung munyi nya munyi ku nya tadi deh. Dia dia panjung orang ke betangkan-tangkan nya tadi tak munyi ke mayuh dinga pending iya. Au dinga takut ku nya ku nya. Tak nadai nentu ku utai dulu tudah empaga tu tadi dia ti empaga tak sigi ngumbai nya sigi munsuh mih datai deka ngalih ke rumah sida iya. Pia ku runding iya. Empaga pelalu meradak ke nyawa ba tengah-tengah ruai dia tadi madah ke munsuh datai deka ngalah ke rumah. Ninga nyawa empaga nya tadi dia orang rumah ayu pelalu begau ne. Semua orang ke lelaki ke duduk deruai tak lalu beselalat giga begiga ke kereban ke dikena bebunuh bambi ke duku bambi ke terabai. Ngiga sangkuh. Tekengka tudah enda senyata ke kemisi ke sida iya. Munsuh, munsuh datai nyerang kitai munsuh. Pia ku tudah empaga meredak nyawa ira rauh bediri ba tengah ruai dia tadi. Iya ke megau orang nya tadi tang megau aja nya. Nyau enda tambi ke senyata diri empu. Ti nya taban munsuh niki rumah. Nama utai ke kena iya deh. Nadai. Nyu udah temati kutu iya nya tadi. Nadai utai dikena iya. Empaga nya meh orang ke dulu mati digasak ke munsuh ne. Laban iya ke nyau enda tambi ke senyata diri empu deh. Iya nya semina ulih megau sida serumah aja. Enti nya tak munsuh ka aku tadi. Bisi siku orang benama Geliga ba rumah nya ku jerita. Iya tu mas iya pemerani iya lalu tau dikandalka. ti nyema bisi penyarut. Tang pemerani iya nya bedau kala diuji. Taja pia geliga tu endang sikar ba semua pengawa. Nya alai lebuh ke begau nya tadi dia ayum lalu ngasuh geliga tu matak kengka lelaki ke bisi dia nganak munsuh ke tanah ke. Ha nya pulai ngagai nuga seduai mega ke agi tegir-tegir bediri ba tengah laman tadi. Dia seduai lalu ninga orang da rumah. Tenyu begau kenu orang dalam rumah dia ni munyi kaki orang ni munyi nyawa orang menya au. Sida ke indu nyau beteriak nyau bekerauh begiga ke anak sida iya. Nya meh seduai iya tadi nyau rising-rising ketawa ba tanah dia. Berati ke ulah sida serumah ke nyau teguran begau ninga panjung seduai nya tadi. Anak lama udah nya peda tayan geliga ba pala tangga nyau kekindang megai terabai betangkin ke duku iya nya tadi. Lebuh geliga merening ke baruh dia iya peda ke orang ke manjung nya. Iya ke ku empaga nya tadi deh seduai nya. Peda iya dua iku orang nya sama minching tu pala. Meda nya baka nya dia ada ngenung tudah empaga weh. Peda iya tai ketawa reri sing orang dua iku nya tadi. Sambil jari seduai iya megai entu pala. Nai iya lepa kita begau enggau geliga. Kenai unggal tu aku nyau penat tis tu bediri betengah laman tu nganti kita ke pansut. Pia ku nuga bejaku ari tanah din. Nya baru sida nemu tu udah nya tadi nyau ngelala seduai dua iku ke bediri mayung ba tanah din tadi tak nuga seduai maga. Geliga pen enda ngasuh sida nya begau agi udah nya nih. Apu seduai nya tadi unggal nuga. Nah iya meh tu. Iya sapa ke nuai tu ku kita deh. Munsuh meh ku kami. Ninga nyenta nyu mayung mangka ke rumah ku geliga nyaut ari atas. Pia iya bejaku pia agi nurun ke baruh. Nyadi orang bukai bisi nya nyu nikal pulai ke dalam rumah lalu bisi ga kedua nitih ke geliga ke tanah kin ngagai tengah laman. Nama deh datai ba tengah laman din tadi naka meh pengaga bala sida geliga meda nyetai nyau nuga seduai mega. Peda kenu tudah yum pan lalu nurun ka ke baruh ke ngagai sida ke begau da baruh din. Gaga ke nuga seduai mega ke mai antu pala. Dibinching seduai iya sama sigi siku lalu dalam ma seduai iya nya bisi pengempat igi. Enti siku-siku tadi. Nya mayum lalu ngasuh sida serumah sedia lebih agi bini nuga enggau maga nya tadi sedia enggau pua kumbu kena nyambut pala ke ulih laki seduai. Aaa nya enda nemu agi mih sida serumah bepad nama nya tadi bepeda kantu pala munsuh ke dibai nuga seduai maga nya tadi. Laban seumur idup sida ke udah enda kala meda utai baka nya. Tak baru iya meh iya. Ni enda begau mensia ne. Antu nyu rami besai murang ba rumah ayum dia ku jerita weh. Naku antu pala ku ulih nuga seduai mega nya tadi. Ulit seduai nya tadi ku jaku lalu deka tas sida iya ngena antu pala ku ulih seduai nya tadi nih. Ada nyerigang penuduk nuga seduai mega lemai nya laban kelalu digelar sida serumah bujang berani nya neh. Nyau panjai meh jerita seduai iya udah nya ngenang pasal pengawa sida ke dibai empari ngalah ke menua munsuh ke betuai ke nyelipan seduai tali. Nya enda alah tunda enda alah tusi kitai meh pengerami sida serumah nya neh. Nya alai diatu kitai ngenang tudah iluk enggau selanyat ga ke mulai kediri ngagai rumah seduai iya empu iya nya rumah mereti ari ulu rumah sida ayung nya tadi. Laban ke agi ngena pengaruh batu ratai ke dunsut ke empari ba patung seduai iya. Dia seduai tu enda berasai ngejang ke rumah ayung nya tadi tak asai ke bedau bejalai alai seduai penyu datai semak penai sida iya empu ne. Nyadi jam maya nya kira benung orang nurun mandi lemai. Tak pemanah iya hari maya nya. Au. Maya temuai niki meh nya. Ti orang kelia nya sigi ka nyelinting maya nya jam orang niki dah. Aaa datai seduai ba semak penai dia seduai lalu ngetu dalam babas. Berati ke sida serumah ke nyau majak mayuh nurun ke ai ke. Bah baka ni tuah tunggal aku enda nemu nama utai patut da kerja tuah mai utai bansa tu. Nya ku tudah Selanyat. Nanya bakih iya nya tadi. Mayuh mutuh agi ungal. Iya pia ku enggau nibung madah deh. Kitai enti pulai ngayau mai pala enda tau enda manjung ngempas ke rumah ngambi ka semengat kitai kering gagah lalu berani. Pia ku ilok ga nyaut Selanyat. Sambil seduai nya betelai nya bejaku dalam babas tadi enda inggar laban enda jauh ari penai. Lebuh ke diperati ke seduai iya dia, sida serumah ke mandi nya tadi tek ngagai chapuh enda memunyi enda baka ke selama tu nadai begau. Ti ke selama tu ooh ukai main sida serumah nya mandi lebih agi bala anak mit deh. Sigi nya munyi burung ke makai buah kara ku cherita. Tang ka sekali nya sida semina bejaku seleka dua ketawa nadai meh. Nyeh. Peda nuan tak sunyi kitai serumah mandi. Ni enda ngulit ketua nya pelaba ku enggau nya sida iya nadai bebunyi. Eee ngulit meh nya. Bah dini alai tua manjung nungga enti tua manjung ku Selanyat ke nanya ilok. Ila agi meh nganti tua nyudah mansut kediri. Pia ku ilok madah ke Selanyat. Lagi enti tua mayung, te mayung penapat inat ngambi ke sida ke mandi nyunyuh pepar enda temu tunga ngin ne. Pia ku ilok madah ke Selanyat. Tau enda lama da nya dia seduai perlu mansut kediri ngagai jalai penai. Penai sida nya tadi da peda ari puting rumah. Sereta seduai pansut dia seduai pan lalu manju tanah ka penginggar nyawa seduai iya. Meredak ke panjung seduai iya. Ukai mudah ke penyaris panjung seduai laban ke benung bujang biak dah. Tak benung nyawa ke nyaris maya umur maya nya. Nama deh ninga panjung seduai nya tadi tenyu betangkan-tangkan dia deh sida ke mandi tenyu begau nyena temu tunga. Lebuh sida malik ngagai jalai penai dia sida peda ke orang dua iku bediri tetegi ngena ngepan betangkin duku megai terabai enggau ngema utai dalam selabit seduai iya. Nyadi iku sida laban ke balat kenyit sereta duma ke ati ke takut deh sigi munsuh meh iya laban sida ti di menua nya tadi endang semampai nangi ke munsuh tetap nuntung sebarang maya. Nya alai meda baka nya tadi nadai runding bukai tak rari pepar enda temu tunga meh sida ke mandi nya tadi. Ka sida rari ke rumah seduai nya enda udah ngempang sida ba jalai penai. Nya alai sebarang ke kering tulang iya ke tegar ngari kediri lalu niki tebing lalu tetabun belanda dalam babas kin. Bisi sekeda sida ke laki tadi nyau enda tejapai ke sirat sida iya kedua laban ga sirat ne tadi ne sebedau ke mandi nya bebuka sirat ditinggal sebelah kerangan nya nya tadi ada bepampul meh nya kai kin ni. Nya alai te barang baka iya meh nya mai diri ke dalam babas kin tadi utai nya nadai utai satu bapa melit punggung sida dia. Sida ke indu nyu naban ke kain basah meh nya sebarang ke benung betipok mandi. Ba bisi kedua tadi nyau teberurut meh tudah anak kain da bai belanda niki ke pantai. Nadai da peduli nya weh laban nya ngidup nyawa laban nya ka munsuh ku jaku deh. Nya alai meda orang tadi nyudah temu tunga ngerari kediri bansa nya. Dia diluk seduai Selanyat nyu geli ati ketawa meda ulah sida serumah ke rari nya tadi. Maya nya tudah aki tuai siku ke benama Mada ke sama benung mandi iya nya ba penai nya. Tenyu nadai daya ngerari kediri iya. Suba iya ga ke rari. Lebuh iya tepeda ke Empari enggau Bujang Renggan keterubah datai ba rumah Meregi suba. Ke sekali tu iya baru ke kena bansa nya. Meda orang ti nyau ngebu kediri memagang lalu nyepi diri enti nyau enda dapat belanda dia deh tudah mega tu tadi. Tang lalu ngambi sirat ke depanggai ke iya ba tunggul dia. Japai iya sirat nya tadi dia iya perlu malut diri ngena sirat nya lalu ngerungkup diri ngena perau ke ba tebing ai dia tadi. Perau nya baru udah dikeruin orang agi tungkup atas pelasar dia bedau ditarit orang ke ai. Nama deh dia mung tudah tuai tadi nyau getar-getar bebalut ngena sirat iya empu dalam perau nya. Orang ke begau ninga panjung ilok seduai selanyat nya tadi ukai semina sida ke benung mandi tang meh orang ke derumah laban nya tadi uhh da dinga da panjung seduai ari rumah nya laban nya meh penaik nya tadi enda jauh ari rumah. Sida ke lelaki sebarang keregas lalu bejapai ke senyata ke bisi semak sida dia. Tudah jembu maya nya sigi bedau tentu dapat iga iya semuti ke udah tau bejalai. Tang agi geguir baka gamal iya ke iya nya tadi lalu bedau tentu tepulai ga deh. Jaku ke enggai lah enti lebuh iya bejaku eh bansa nya pia jaku iya munyi ke ngelamur langit meh jembu tu kelia. Kelia ku orang laban sigi rangkai jaku. Meda orang begau. Enggai nyadi enda begau ke iya. Sama bejapai ke tudah anak senyata ke ulih ambi iya. Sida sebuat perlu mansang ngagai pala tangga deka ngetan ke rumah, ku jaku. Ai luk seduai Selanjat lalu ngengkah kema seduai iya lalu bejalai ngagai tebing ai pemandi sida laban nyemedak orang ke nerumah dian tadi nyudah beterudus nurun ke tanah bepegai ke senyata. Unggal, din dian tu anyin nganti dian tu unggal duduk ba perau ke tungkup nyin. Awak ke sida iya mansang ngagai tua pia ku iluk. Agi rari siang seduai ketawa. Meda ulah sida serumah ke nurun deka ngelaban seduai nya tadi. Datai ba perau nya tadi dia seduai iya ngengkah kema seduai iya tisi perau nya. Seduai iya perlu duduk dia. Sangkuh seduai iya pan lalu dentak seduai iya semak nya dia. Benung kedua-dua nya tadi dia deh kaki luk te tindik ke ujung sirat mada iya ke nangkup diri ngena perau nya tadi. Nya alai meda baka nya iya perlu narit ujung sirat nya sepi te lekat. Ooh nama tu sirat orang tunggal lekat ba baruh perau tu ku iluk madah ke Selanjat. Meda baka nya seduai lalu sama narit sirat nya tadi. Tak penapi inan meh seduai ke narit nya tadi. Dinga kenu ada nyerauh orang engkakai madah kediri parai ba rungkup perau nya tadi. Ninga nya tak bisi orang da baruh perau dia seduai lalu nelentang ke perau nya peda tudah aki seduai meda nyu puchat kelat mua bebalut. Enggau sirat iya empu nya tadi. Apu ding ake. Nama pajuh diri nangkup diri ngena perau tu deh. Ku iluk. Nya meh seduai selanyat tadi nya begau ketawa kaki seduai meda nya tadi. Nya munyuh aku musuh. Udah tuai aku tu. Enggai ku nadai enggau bini aku diau. Pia ku tudah madah laban iya lalu bedau ngelala orang ke bejaku dua iku nya tadi enggau iya dah bedau kelala iya ilok sudah selanyat nya tadi. Aki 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 ukai munsuh ke nuai tu aki ga mengenat ngelala aku tu ilok nya selanyat nya dah. Ku seduai iya bejaku. Nya matai ilok seduai selanyat dibunuh munsuh din ku tudah tuai nimbal. Meda madah lalu enda ngelala seduai iya dia seduai iya lalu ngangkat ke iya neh. Nya neh uji peda manah aku dia ke iga enda enda ngelala kenuai deh. Ku iluk ga bejaku. Maya nya orang ke begau ari atas penyu semak sesemak datai ngagai pendai. Apai iluk ke benama Mikai enggau apai Selanyat ke benama Ayur pan sama bisi mega dia. Deka ngansak ke munsuh, ku jaku. Haa nyau ke lama-lama udah nya tadi baru aki tuai mada nya nyau ngelala iluk seduai Selanjat. Meda iya tadi nyau enda tadu ke sirat iya agi dia deh seduai nya lalu nyirat iya udah nya melit ke sirat ba tubuh tudah tuai ke nyau ke ganjang tudah tuai maya nya deh. Udah iya ngelala nya tadi iluk seduai Selanjat nya baru madah te nyu merap seduai iya udah nya. Uchu uchu pemai kami munsuh meh seduai tadi deh uchu. Aku laban ke nyau nya dapat arai nya ga buah aku ke nyu suruk kediri dalam perau tu uchu. Ih perau tu nya perau ati di meregi tu. Cerita ngumbai diri mati meh aku tu tadi ti seduai tak amat munsuh. Pia aku tudah meda weh. Meda meda inya beberap enggau dua iku orang nya tadi ke kumbai munsuh nya dia dibala sida ke begau ngansak nengah jalai penai nya tadi penyu ngenung. Meda sida ngenung nya baru ilok seduai Selanyat lalu nyapa ngangau ke sida. Nai, ira utai ke bangat deka megau ke kita enda pegi ga. Ira enda ngelala ke nuai tu dah. Ku ndai bakih tu. Ku Iluk weh. Udah ninga lalu ngelala jaku Iluk nya tadi nya baru sida tenyo nemu orang ke dikumbai sida iya munsuh. Iya ke manjung tangkan-tangkan nya tadi tak Iluk seduai Selanyat. Nya memikai seduai ayu harapan. Nyong enggau panyung-panyung belanda ke mua mansang ngagai anak seduai iya. Datai dia seduai lalu merap iluk seduai Selanyat. Ba pengaga ati meda anak seduai iya pulai ke dikumbai sida iya mati ngelama tu. Nyadi bala bukai pan baka nya mega sida sebuat pan nyau manjung dumba ke ketawa laban nyau gaga deh meda iluk seduai Selanyat nya tadi. Peda kenu Mak seduai iya nyu penuh laban entu pala. Ada tepagang sida sebuat weh. Meda utai ke rebai iluk seduai Selanyat nya tadi tak igi mudan raya-raya. Ya. Akai nih angka tu dulu kitai ngetu au ba tusun ke 35 tu. Nyadi enti ai kita agi bisi belubah ayan ke nya dia. Kai untung meh kita neh. Aku tu nyau batuk-batuk rangkai betar kong ingat ke hari ka Krismas nadai orang aku betunga nyambut hari Krismas meri Merry Christmas nadai meh tu tak dugau-dugau kediri meh tu arap ka uhh Petara sida empari tu tadi datai ngundang kitu ke awak ke nya meri penyamai pengerai penyenang pengelantang tuah limpah duit ringgit ukai semina agi aku ngagai semua kita ya ngagai semua kitai ke ba ruai rumah panjai kitai tu neh. Naka kita ya au sampi meh kitai ok nyalai ke sekali tu aku mai kita beserara dulu merry christmas to you all ngagai bala kita arap ke taun tu Christmas kitai nya chelap lindap dintu kitai. Ok mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang. uda anak mensia amat lala enggau aya Tungai Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya orang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becherita Sama ninga kitai oai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.